Pagumpisan ta ne pu ing kekatamung nobena. Indung alang musing keke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bangsa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud mi ing divinong Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli na ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian anggang e mu atalus. Ikami man antin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami king alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake a naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamuan mu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kaming sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk kapakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikakawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sana ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapalan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la't sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ning kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Talakad ta pu. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatman kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikakaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atulus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin naman mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pabandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tarian at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo ampo ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanuman a tutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanuman kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ikami kametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagbulalang bage keting yatu. Para kekami, abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami, at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binye me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup, mananu na sanang nang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamalitan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan, king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus mu king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramentu ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pangangkabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Vilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita and Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Amelia Soriano, Apples and Peaches Ocampo, Allen Lisel Bitug, Titus and Anna Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Nelson Jr. and Con Parbo, Eileen Sanchez, Oselito Sanchez, Randolph Sanchez, Pacencia and Pedro Sanchez, John Alfred, April Aliana Marie, Anika May Alfredo Kayanan Jr., Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Hasmin Minabes, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Laverne and Maureen Lumanog, Army and Connie Ducot, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jay Carrion, Joshua Angeles, Rosario Gilas. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Terry Davis, Marsing Lagman, Jane Lagman, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Joshua Sam Parbo, Rina Kayanan, Yoli Malasike, Romeo Lasco, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela Raquel Rogelio, Roman Reyel, Eric Alberto Santa Rufina, Charles Gonzalez, Ines Gosum, Norma Gueco, Jerome McDonald, Francis Lasco, Cesar Biscocho, Angelina Bitug. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena, Cuevas, Among Tony, Dumawal, Jesus, Tayag, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Banjo, Serrano, Roberto, Huang. Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Julieta, Joby, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Jesus, Soriano, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminigilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Eduardo, Valentina, Parico, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Tomas, Consolacion, David, Eduardo, Valentina, Parico, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Lucia, Cunanan, Ronnie, Reyno, Jose, Flores, Rey, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Jose, Apolonia, Among Damaso, Inco, Maria, Miguel, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Rosendo, Torres, Norma, Diaz, Maria, Castro, Rosendo, Torres, Aurora, Jose, Nuki, Wilfredo, Dizon, Manuel, Petronilla, Maximo, Gil, Domingo, Jesusito Junior, Edgar, Garcia, Alejandro, Lourdes, Oselito, Mariano, Eduardo, Willie, Cirilo, Juana, Francis, Josefina, Ruben, Rason, Alejandra, Nelson, Alma, Lydia, Victoriano, Malig Senior and Junior, and Fortunata, Malig. At para karing mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Anting metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Miyerkules ning kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kaniti pung banal a misa kekatayang tanggapan ing grasya ning pamanantabe at kapatawaran a pagkalub ning Ginu tamung sinubling mebie. At kekatala namang pagkalungkutan detang dakal a pinandit, tinabili tamu kaya, milako tamu pag-asa karing kekatamung sarili, karing kekatamung pangarap, karing mayap tamung kararaptanan. Anyawaran tamu ing keyang kapatawaran ampon pakalulu. Ginu, ika ing peparala king sulung mitimawa kekami king karalumduman, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing sulung saslag karing sasalpantaya keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing tataid kekami papunta king sala nang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, bie da ring talasalpantaya, ligaya ring mapakumbaba, tula ring makatuliran. Pakiramdaman mu sana ing kekaming panalangin, katmuan mu ing keyalan ming ulaga kapamilatan ning kanwanan na niting Eukaristia, ing pau na ning tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Sinulung ing pangakalat ning amanu ning Dios, merakal la ring sinalpantaya. Ayari da ri Bernabe ilang Saulo ing karelang misyun at migbalik la Jerusalem, tiki re i Juan Marcos. King iglesia karin Antioquia, ating mapilan a propeta at talaturu, ila ring makatuki, i Bernabe, i Simeon a meyaus Negro, i Lucio a tau Cirene, i Manahen a kayabe nang meragul ning Gobernador Herodes, at i Saulo. Kanitang misan, kabang midadaun lang kasuyuan king Ginu at dirikil king pamagayunu, ngana ning Banal a Espiritu karela, italaga yu la ri Bernabe at i Saulo para king obrang itutuk ku karela. Mig-ayunu la't menalangin, kaybat timpakanan do buntuk karing gamat da, at saka ra no tinubud. Uli nita, i Bernabe at i Saulo, bitbit da ing tubud ning Banal a Espiritu. Dinulung la Seleucia, at ibat karin miglayag lang papunta king isla ning Chipre. Kasadsad da Salamina, pienaral da ing amanu ning Dios karing sinagoga at ding Judio. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung pakibat tamu, O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Bustan mu lang bansa tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na kata ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. I Kristo sinubli neng mebie at gagawa nong bayu ring sablang bage-bage, pepakit yang lunus king mabilug a ketawan. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus, "Matimid, ing maniwala kanaku, maniwala ya e mu kanaku, nune pati kanitang mitubud kanaku. At ing manakit kanaku, akakit ne naman itang mitubud kanaku. Dinatang ku keti king yatu antimong sulu, ban ding sablang maniwala kanaku, e no manatili king dalumdum. Nung ating makiramdam karing amanu ku at e no tutuparan, e ke atulan, uling e ku dintang ban atulan keng yatu, nune ban iligtas ke. Ating matul king ninumang misakwil kanaku, at e tanggap karing amanu ku, ing amanung sinabi ku yang matul keya king tauling aldo. Uling e ku migsalita king sarili kung kayupayan, nune ing Ibpang mitubud kanaku, yang minutus nung nanung sabian ku at ipabalu kekayu. At balu ku king ing keyang utus babie-bie alang angga. Inya ing inutus nang sabian ku ning Ibpa, ya ing sasabian ku." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nandin pung pangadi ku at kukutnan king Apung Ginu nung nanung masanting tamung pigunaman kaniting aldo iti, kapamilatan da reting amanu. Nung ating makiramdam karing amanu ku at e no tutuparan, e ke atulan, uling e ku dinatang ban atulan keng yatu, nune ban iligtas ke. Ating matul king ninumang misakwil kanaku at e tanggap karing amanu ku, ing amanung sinabi ku, yang matul keya king tauling aldo. Simple mu pu sana at makuyad ing kakung pamigunam at mayari ne karening amanung areni. Ing Apung Ginu kapilan man mapamatawad ya, ikatamu ing papagal king pamanyawad-tawad. Ing Apung Ginu, e na katamu ukuman agpang kareng gewa tamu. Ikatamung mumukum kareng sarili tamu. Ala yang tatabi ing Ginu, maski pa retang pekamabayat kasalanan, ikatamung kusang kakawani kaya. Mayari na ku pu sana keni, oneng ume ya pung mag-message ing secretary tamu. Among, atin pung libing keng Domingo, linawe kitang sinulat na, 20 years old, king Santa Ines. Migpakamate ya. Migbikti ya. Dala na kanu ning matinding kalungkutan. Kanita pung anak kung pang malati, atatandanan ku, atin pang kaisipan kanita, ding taung gagawan deng makanini, e la kanu pwedeng pagmisa, at e la pwedeng ipalub pisamban, uling kanung ing gewa ra alang kapatawaran. Sabi ku kang Ate Jen, nung malyari yang ipalub pisamban, agyang pang kanitang aldo Domingo, gawan tamu. Oning buri da ning ilibing kagad dalanganin oras, uling aliwa ne kanu datang ing katawan. Pero ngeni pin kaya, nanu ing katuruan ning Santa Iglesia, ku pu balu nung malino na kekatamu ini, dikil karening kapatad tamung pupupusan da ing bie ra. At kaniti pung tauling dake ning pamigunam a ini, buri ke pung idake kekayu ing mismung katuruan ning Santa Iglesia, verbatim, ing mismung amanu ning Katesismu ning Santa Iglesia Katolika, king kaku pung pamangapampangan, karing talata a 2280 anggang 2283. King kaku pung pamangapampangan, ngana ning Katesismu ning Santa Iglesia Katolika. Ing balang metung, responsable ya king bie na, king arap ning Dios a migkalub kaya kaniti. Ing Dios, ya mu ing bukud mikibandi king bie tamu. Atin tang obligasyun ban tanggapan iting bie mitmung kapasalamatan at papanatilian ining bieng ini para king karangalan na at para king ikaligtas ding kaladua tamu. Talaingat tamu mu, katiwala, e tamu makibandi king bie a pigkatiwala ning Dios kekatamu. E taya bandi ban gawan ing buri tamu. Ing pamagpakamate, lalabagan ne ing natural tamung kaburian ban papanatilian at pakaban ing bie. Lubus iting labag king ustung lugud king sarili. Ali mu ita, lalabagan na naman it ing lugud kapara, uling papatluran niti ing ugnayan tamu king familia, ing ugnayan king bansa, at ing ugnayan tamu karing aliwa pang makataung sosyudad, a nung kenu tamu ating pakibatan at responsibilidad. Ing pamagpakamate, labag ya king lugud king mabie Dios. At katataulian ngana, nung ing pamagpakamate, gewa ne ning metung a tau ban pamarisan de, lalu na ring kayanakan, kasimbayat ne ning iskandalo o pamagdala karing aliwa king pamikasala, at ing pamanyaup karing magpakamate, labag mu naman king batas moral. Ding mabayat a problema king kaisipan, matinding kalungkutan, matinding takut king kasakitan, at pamanasakit, malyari na lang gawang mas mayan ing pakibatan ning taung migpakamate, pero kasalanan pa mu rin. E ta sukat milalako pag-asa king alang anggang kaligtasan ning metung a taung migpakamate. King paralan na ing Dios mu ing makibalu, malyari nong dinan pamikatagun ban magsisi at maglarin kareti. Ing Iglesia, e no ukuman, nune panalangin na la ring taung areti. Ika at yaku, minsan o maralas, e ta pin kalupa da ring taung magpakamate. Pero balamu minsan, daig tala pa king e tamu bisang mamatawad karing aliwa, lalung-lalu na king sarili. Istu ing pane tamung sasabian, nung ing Dios pin agyu nang mamatawad, ninu aku ba ne mamatawad? Pero, ninu pin ika ot e ka mamatawad? Ulitan ke, ing Apung Ginu pin agyu nang mamatawad, obat mu ing tau e makapamatawad? Ing kutang keka, bakit pin e ka pa makapamatawad? Nganang Papa Francisco, ing lagyu na kanu ning Dios, lunus. Lunus kanu ing lagyu na. At atyu na keka at kanaku, nung kilalanan ming lunus a ita. Patawaran na ka. Ing kutang, tanggapan mu ing kapatawaran na. King katahimikan, kekataya pung ipanalangin ing alang anggang kapaynawan at kapayapan ning kaladua nang Menard. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan kaya, O Ginu, ing alang anggang sala sunlag sana keya, mipaynawa ne sana king kapayapan. Amen. E ku dinatang ban atulan ing yatu, nune ban iligtas ke, nganang sinabing Kristo. Uli nita marap ta keya para karing kekatamung pamangailangan, kabang atamung manalangin, Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bansa e Kristiano, dasnan no sana ing sulu nang Kristo at pasalan no king dalan painturu king kaligtasan. Panalangin ta king Ginu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para karing misyonero, ila sana kalupa nang San Pablo, lumaban la king mayap a labanan angga king kapupusan, at papanatilian da't palaganapan ing kasalpantayanan. Panalangin ta king Ginu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para karing daralan kasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan Kristiano, manakit la sanang sikanan kang Kristo a sasabing, ligaligan da kayu, dapot aku, pigtagumpen ke ing yatu. Panalangin ta king Ginu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, parati ta sanang manatiling tapat karing amanu ning Ginu, at kapamilatan na niti, abalu ing tula a alang ninumang makalako kekatamu. Panalangin ta king Ginu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming atsu banua, balu mi la ring amanu mung sinabi na kekami ning kekang Anak. Ipagkalub mung atuparan mi lang mitmung katapatan at mibie-bie ke aldo-aldo kilub da. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ka, Ginu Jesus. Kayapan tinggap mi iting tinape. Tinape a bunga ning kebun at pipagalan ning tau para kekami magawang tinape ning bie. Puri Dios. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang divinung bie. Ipagkalub mu sa king nanumang daraptan mi, patnubayan na ning beluan mi king kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mie. Inyang i Kristo meging sakrifisyu Paskual mi ya. Ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. I Kristo ya ing biktima, ya na mate kapilan man. Ing Kordero a misan mete na, mabibie ya mangga man king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, palukub mu la't pabanal deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampon diakono, at ing mabilug a balayan a inatbus ning Anak mu. Ganakan me ing anak mung i Menard a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya, kambe nang Kristo mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka sa at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap mapamatawad kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metung ngan megpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing lupa ning kapatawaran at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, kapamilatan da reting misteryo, pagkaluban mu ke sanang bayung parasan at idala mu kami king metung a bie kagumu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung bisa pung makirame king Santa Ines, magmisa ku pu ngening banda pung alas 7 ning bengi. At keng pung daratang a Biyernes, ala tamu pung misa king kekatamu pung pisamban para pu king parish holiday at outing da pu ning kekatamu pung parokya. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sana kekayu ing pusu makabuklat king kapatawaran at mamie kapatawaran, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan ning Ginung sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.